Good morning, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji phujur la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile kuntu ekta organization Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra koina hoile tahan pra etu yatra kuri kena sob country laga capital te jai thaka homoi te Nagaland laga capital Kohima te bi hoile etu moina ahibole thaka opor te tahan pra kuntu hoile tahan laga maksad thaka tu jaga te hoile country laga bhitor te guru khan eneka kati kena kha, mane guru mangso khan kha hoile etu khan tu bon kuri bole tahan pra etu yatra kura tu etu laga khilaf te hoile Nagaland government pra tu tahan ke permission dia nai koina janabole pai ase. Etu pra tu hoile mane Nagaland government khan pra bi etu mamla opor te mon khushi pai kena nai, aro tahan ke bi hoile appeal aro request kurina ase ki etu yatra tu hoile Nagaland te nakurle bhal hobo koina bi khobor pai ase. Nagaland pra tu hoile Inner Line Permit tu Chumukedima, Niuland aro Dimapur districts khan te hoile yate illegal immigrants khan bishi pa laga report hisab te hoile tahan pra etu ILP ke aro bi extend kuri kena ase koina janabole pai ase. Ekta major decision te hoile Nagaland government pra tu Inner Line Permit juntu Chumukedima, Niuland aro Dimapur district te hoile etu laga implementation kuribole approve kurise koina janabole pai ase. Minister for Tourism and Higher Education Temjen Imna Along pra hoile tai pra koise ki etu juntu hoile ILP khan ase, etu hoile especially Dimapur laga residents khan tu etu tu tinta categories khan thakibo koina koa ase. Kuntu te category 1 aro 2 residents khan tu hoile ILP requirements pra exempt hobo koina bi janabole pai ase. Minister pra etu bi koise ki kunba groups khan, kuntu students khan, teachers khan, technical personnel khan aro business partners khan tu hoile ILP laga validity tu 2 sal pra 5 sal laga majo te lobole paribo koina koa ase. Kuntu hoile tahan Nagaland state laga bhitor te tahan pra ki nimite buhi ase, etu laga purpose hoile tahan pra jani kena etu jana piche te 2 sal pra 5 sal laga majo te tahan pra ILP lobole paribo koina bi janabole pai ase. Mane validation tu hoile 2 sal pra 5 sal tak thakibo koina bi khobor pai ase. Viewers khan, aman pra olop din age te hoile ekta bishi controversial topic dikhi na pa tu kuntu tu hoile Hornbill TV laga kunba reporter ekjon pra hoile yate juntu ekta chori hua laga mane City Square Chumukedima te hoile ekta thief laga te, chor laga te tai pra tu hoile interview lui thaka homoi te bishi manu khan pra Hornbill TV laga juntu hoile editor laga team hobi nohoile bi juntu hoile etu video journalist khan hoile tahan ke hoile yate ekdam nahoi kena mane criticize kuribole tu shuru kurina thakise. Bishi manu pra tahan laga opinion khan dina thaka hisab te hoile manu khan bishi pra koina thaka hisab te Hornbill TV khan hoile bi nohoile bi alag juntu media khan ase tahan pra hoile puila te mane kiba kibi hoile nohoile bi non locals khan chor hobi nohoile bi ki ki kurise koile bi tai khan ke tu hoile face khan tu pura blur kurina eku nadikha, mane tahan laga privacy khan ke concern kuri hoile bi etu bar tu hoile tai khan la mane etu ekta chori, etu bi ekta chutu case te hoile tai laga face khan dikhai kena ulta chor laga te jai kena hoile yate interview lua tu etu tu journalism laga ethics laga khilaf ase koina bishi manu khan pra hoile tai khan ke tu mane support nakuri kena aha laga bi aman pra janibo parise. Especially ajikali laga din te hoile tai khan tu bishi criticism bi face kurina thakise social media te. Aru etu laga opor te Hornbill TV laga team khan pra tu hoile yate manu khan laga mon tu bishi dukh hoise koina tai khan pra tu apology bi ekta magi na ase koina janabole pai ase. Tai khan pra etu bi koina ase ki tai khan pra ahi thaka din te hoile juntu tai khan laga editorial guidelines khan ase aru etu opor te hoile tai khan pra review khan tu strong check points khan te hoile bhal pra tai khan pra kuribo, kuntu hoile reporting laga standards khan bi bhal hobo aru etu opor te hoile journalistic laga ethics bi bhal hobo koina bi koa ase. Lahorijan laga jaga te hoile yate quiet community khan pra juntu Netaji Colony laga manu khan ase, tai khan pra mili kena hoile yate drug ekta juntu network ase, etu ke dhuraise koina janabole pai ase. Yate Khatkhati police khan laga jurisdiction bhitor te hoile tai khan pra tu duita individuals, kun khan laga naam Rohit Paul, 20 sal laga, aru Rukmini Devi Singh hoile mane ekta mota aru ekta maiki ke tu hoile drug dealers laga suspect ase koina tai khan ke dhuri loise koina koa ase. Etu arrest tu hoile tai khan pra first tu investigation kurise koina koa ase. Aru etu opor te hoile ekta well executed operation kuri thaka homoi te hoile kuntu Khatkhati police khan pra kurise, officer in charge Nitul Saikia aru sub inspector Jitumoni Saikia khan pra mili kena kurise koina koa ase. Aru etu opor te hoile VDP Hanuman Mandir Lahorijan khan pra bi police khan laga saath di kena etu nishina ekta dangor drug network ke hoile dhurise koina koa ase. Search kuri thaka homoi te hoile tai khan laga jaga pra tu yate satta soap boxes kuntu 76.86 grams laga juntu ase, etu khan tu dhurise koina koa ase. Aru etu tu le ekta highly addictive substance ase koina bi janai pai ase. Etu mamla opor te Khatkati police khan para tu etu duijon accused ke arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga phujir hoile 9 baji nishina te Bandra laga jaga te juntu le Bollywood laga actress Malaika Arora laga baba Anil Arora para tu le suicide kuri kena murise koina janai pai ase. Yate Bandra laga building laga terrace para tu le Anil Arora para jump kuri kena etu hadsa hoise koina janai pai ase. Anil Arora para tu le sixth floor upor para jump kurise koina bi khobor pai ase. Bandra police aru crime branch khan para tu le etu spot te punchi jaise koina koa ase. Kintu tate eku bi suicide note khan toh pa nai koina bi janai pai ase. Yate report laga hisab te le Malaika Arora laga baba Anil Arora tu le olop din age para bishi ena bimar khan thakise koina bi janai pai ase. Etu mamla opor te police khan para investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.